Turishining ısırığı osı sattan berilip otqandı kördiñizler. Mine 4-4 oyunçıdan kişi şeñberdegi jatqan serkege şawıp kele jatqan şabandozlardı bayqadıñızlar. Mine ardaqtı ağayın, kadırmendi konaqtar, kokbar süyer kavım. Bul atamız qazaqtan miras bolıp kele jatqan ulttık oyun kokbar. Kokbar şapkan jigittiñ jüreginde ot bar dep atamız qazaq bosqa aytpağan bolu kerek. Atadan ul tuğmazsa ata jolun kumazsa, atadan ul tuğsa iki ata jolun kuğsa iki desek. Kılgıyrıkta jumur tiyak tulparga mingen kazaktın sunkar azamattarımın özlerinizden aldarınızda önerin görsetip jatatın bolsa bul degen biz için ülken bakt emes be dağı kürmetli barşı körürmender. Serke Mareke bargan tutsa şeñberdiñ sızığına tiyip denesi tiyip jatatın bolsa bol esepke alınbaydı. Oyun armen karay dodalı türde jalgasatın boladı. Jappay doda törüşünün sıkırığı berilgen sät. Kay şabanda jerden ilip alar eken. Karagandılık 11-ci nömerdegi oyunşı Kaharman ulu. Salım esebimiz. Tak, jigitler. Mana tengelüdün töreşler orındarına turundar. Herkim özü orında tursun. Enjebek. Dayın ba? Birinci kim çıkat? Serke oyun alan içinde kaldı, hali de oyun çalgasadı. Kay şabandoz jerden ilip serkeni alıp takımına basar eken. Astanalık şabandozlar serkeni takımına basan bolatın bırak degen mende serke oyun alan sırtına çıkıp getti. Ortada kaytalap jekbecek türde jalgasatın bolat. Kencebek. Kayda, biz kayda. Bir, iki. Bunu kurumetli görürmenler, bunu Tengelüden ulttık spor türlerinden 6-cı festivalden bunu Tengelüden jarısı basalayındı jatır. Jarısıqa 5 beles 3 türünden boladı, sonun birinci türü 5 beles. 3-cü nömerdeki oyuncu Astana qalası boranıp birinci şabandoz takımına basqan boladı, mini körüp boladı. Serik Daniyar, Solsuz Kazakstan oblısı, dayın ba? Серик Данияр, Солтүстік Қазақстан облысы, дайын ба? Дайын болса, төреші бастаңыз. Мен қарап тұрайық, қарап тұрсын. Серик Данияр, Солтүстік Қазақстан облысы. Міне, кетті. Мынау деген дұрыс көрінбейді екен. Серик Данияр, Солтүстік Қазақстан облысы міне. Жерден теңге көтерілген жоқ. Айналып келіп, енді екінші жақ сол жағынан теңгелу керек. Міне, үмітті көрем, міне бір теңге. 2.
3 tenge. Көтөрөмүз. 3 тенге, дұрыс, 3 тенге. Уақыт. Матча Мержан Шабандоз жерден серкен алып көтеріп тақымына басқан сәт. Бұл шабуылға шығып қалайлар екен. Уақыты 32:37. Хан Гогатты сайгылық пенен мені жеке дара суырылып шыққан Матча Шабандоз. Ереже бойынша 5 белесте 35 секундтың ішінде өту керек. Салым есеп қалынбады. Ересектер арасында 35 секунд, жастар арасында 37 секунд және жасөспірімдер арасында 38 секунд. Енді микрофонды алып айтып берейін. Енді мен тұрмын да шеш. Екінші спортшы дайын тұрсын. Исраил Айдар, Қызылорда облысы, дайын ба? Жіберіңіз төреші. Бір. Теңге жерден көтерілген болатын. Енді айналып келіп, қазір екінші жағынан жерден теңгені ілу керек. Міне, көріп отырсыздар міне. Қызылорда облысының шабандозы. Сендер тұрыңдар, я, төрешілер тұрып тұрыңдар. Уақытын байқалады ғой. Аха. 6 теңге. 20 уақыты 29:37. 6 тенге. Төрешілер, мына тенгелерді дұрыстап қойып қойыңдар. Ана орындары бар ғой, соған қисайып кетпесін. Мына көріп отырсаңыздар, тенгелуде әр тенгенің арасы 10 метрден 5 белесінің 5 тенге 50'den уақытсы 35 секунд беріледі. Яғни 35 секундтан асса, алған ілген тенгелері есепке алынбайды. Және де 5 тенге 50'den 2 айналым, 2 мүмкіндік беріледі әр спортшыға. 2 мүмкіндіктен кейін ұпай санымен қатысқан спортшылардың 50% ақтық сынға, финалға 7 тенге 50'ге шығады. Үшінші спортшы Намазбай Нұрислам, Жамбыл облысы, дайын ба? Салам. Төреші дайын болса. Ойынның екінші кезеңінің 9-шы минутында есепті 7:0 жеткізіп отқан Намазбай Нұрислам, Жамбыл облысы. Адесхан Еламан шабандоз есеп 7:0.